Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster sampun ngirim surat indik pengendalian penumpang ring pintu masuk wewidangan Bali majeng Menteri Perhubungan RI daweg tanggal 18 Mei lintang. Surat inucap sampun molihang penampen saking Kementerian Perhubungan malarapan surat sane katujuang majeng Dirjen Perhubungan Udara. Kementerian Perhubungan pamekas Dirjen Perhubungan Udara ngicen penampen saha sokongan sane becik indik pinunas Pemprov Bali mapaiketan ring pengendalian penumpang ring pintu masuk Pulau Dewata. Pinaka tindak lanjutnyane, Kepala Kantor Otoritas Bandar Udara Wilayah 4 kauduhang mangda ngamargiang koordinasi sareng unit-unit kerja ring Bandara Ngurah Rai, inggihan operator penerbangan, Kantor Kesehatan Pelabuhan KKP, miwah gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Bandar Udara. Majeng para penumpang sane rauh ring Bandara Ngurah Rai, kauduhang mangda nyinahang asil negatif uji swab antuk PCR. Asil uji swab kamedalang olih Laboratorium Rumah Sakit Pemerintah, Pemda, Laboratorium Tiosan, sane polih amongan saking gugus tugas COVID-19. Majeng calon penumpang sane pacang malelungan saking Bandara Ngurah Rai, mangda wajib madue surat keterangan asil negatif COVID-19 saking uji swab utawi rapid test salami 7 rahina, kawilangin saking rauhnyane ring Bandara Ngurah Rai. Rikala calon penumpang numbas tiket pesawat udara, operator penerbangan mangda ngamargiang verifikasi surat keterangan asil negatif COVID-19 inucap. Rindra.